Last naibai maya. Hai kona kona je twi pha ungklok nahoi bo naithok, bwskang nahoi bo naithok. Buini bwswk jotno khai. Chini Buddha. Chini Buddha. Nini paran borok hai khe sai tongo. Phaidi, teisa nailaiyano, mare khalaiyano. Like, comment, share and subscribe. Bye bye. Bye bye hindi. Bye bye. Chwng thanglai sinai tabuk. भैया, कहाँ घुमाएगा? आप Japanese temple जाएगा अभी। Japanese temple. Thank you. Bye. Bye. Nus naibai maya. Each and every corner of Darjeeling are very beautiful. Nus naibai maya. Hai kona kona je twi pha ungklok nahoi bo naithok, bwskang nahoi bo naithok. Yagra yagis naibo naithok, aswk khe naithok. Nice ba cool. Pai oro bono naibai na khe sapta kaisa swrok ma tongnai ni hai ma tong. Aswk khe kwbang naithok tong spot. Chwng boro sokphaijak mame. Buddhist ni temple, monastery na. Hai khe oro ni borok khe Japanese temple hwnwi. Tamo khe ai khe Japan rok khai klang. Japanese temple chwng phaikha tabuk phung ni 9:30. Borok bangma se beng beng naini kwbangma. Ekdom phano. Yang khe ani back go hwnkhe naidi. Back side o Kanchenjunga nukjak tong. Ha, naithok wngkha. Hi, abo chumui hai khe nukjakmani, abo Kanchenjunga se. Yang uklok khe naidi. Buddhist ni temple. Omo Japanese temple bo. Khum buar nai, naithokmani. Yang borok bangmani nai. Hai dol dol se phailai. Je jaga phano khangrai. Khangrai mangse. Khangrai mangse. Ta ang o temple kusuk o thangnai naidi. Pura wansa je jaga phano wansa LL. Wansa LL LL tongwi. Borok le rang kwbang. Sijak. Nai, tabuk chwng Buddha Mondir temple ni saka sokphaikha. Uklok view hinkhe Kanchenjunga nuhorjak. Mane nuhur to poriskar ya, chumui mang khe phaidi tabuk. Saka o kasalai. Saka thangna hinkhe juta khui ma thang. Saka o. Oro tangsi. Please take off your shoes here. Ang khe juta khuknani kisa seler kuba. Khukya de tongo chasnai, thangya de tongo chasnai. Je waisa phaila hwnba kisa saka thang phaisnai. Japanese temple ni ang bachajak. Ayang ukulok khe naithothok khlai nukjak tongo. Borof rok, aro Himalaya range tei Kanchenjunga rok nukjago. Haipha tak sal wngkhe teisa nukya, phung wngkhe teisa kaham khe nugo. Naidi borok, buini bwswk jotno khai, hisi hingmaya latha twijakno si. Biyang biyang ni guri roi toi phai. आप कहाँ से हो? दिल्ली से। दिल्ली से। कब आया? हम लोग 13 को। 13। कहाँ? इधर में आया? गैंगटॉक है, पेलिंग है, देन इधर। आप लोग दोनों? कोई दूसरा है आपका साथ? हाँ, कोई नहीं, बस। बस, you two only? हम लोग wife husband. Okay. How you can manage? हाँ। She can walk? Not yet properly, no. Very romantic. So, may God bless you. Okay. Thanks, okay. So much I like. Bye. Bye. All the best. Bye. Tak ang twrwk twrwk khe kasui thangran. Hala se hai se yakhli rok kwlai. Kiris tong kwlai. Saichung, saichung selfie video khai tong. Oro naidi. Oro last kuchugo sok phaila. Naidi uklogo tola o kwbangma tongwi. Hwnkhe ang tabuk o mondir no guriwi nainai. Guri khe aro to mungsa nukliya wngnai, wall simi nuknai. Hai phano uklok twi khe view nuhujak tong ta. Hwnkhe mondir no guri khe to yang bura buri rok biyang rok ni ba foreign rok ni phai bai ang kisa thang naigra borok hai kheno borok khe hisang bai tisalai test wng tongo khe bwswk jora saka thang naigra na. No, please don't. I didn't like. Khulumwi tonglaio. Khwnai kuphur. Bura buri rok hwnkhe dukhu nangjak bai nai. Hwnkhe oro last murti. Last murti. Omo khe Japan rok tongkhe swnai kwlangmani. Hwnba Japanese temple bo hwnlai. Yang sakang khe hathai. Yang uklok hwnkha khe yang Himalaya Kanchenjunga ni range nukjak. Hwnkhe photo bo nai kwbangma no. Khe tabuk omo ani uklogo hwnkhe je phukro koro nukha mankhe Darjeeling ni city building rok nukjak. Tei tan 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 naigra guri. Do not climb. Saka o taka sasti hi sajak. Tisa kalia. Oro no guriwi paisinai. Maya stream. Sa Maya dream. Imang. Okay. Oro khe tam hi swikha. Do not climb hi swi. O yang tei masa. Tam murti tong, omo khe Maya hwnmani de sida, Maya ni dream. O Maya hwnmani rok de sai manliya. Johnny Birth. Hwnkhe yang tini pine tree uklogo hathai pine tree naithok khe tongnai. Pine ni buphang. Naithokmani. Joto corner di naikhe se naithok khe nukjak. Khe ba naithok ta. Oro khe tam swikha preaching. Sadar Pundarika Sutra. I don't understand what is this. This one, division, transportation, release. Malum nahi. Oh, khe tamo? Oh, upore chorbe. Nirvana. Oro khe Nirvana. Buddha ni murti bo Nirvana khe tongphani. Nirvana ni Buddha ni murti rokojak tong. Omo khe Buddha ni murti rokojak. Omo khe gift of mango. Amla, Paneer, Vaishali. Swijak. Gift rok donation rok mata. खींचो तो, वीडियो दी, फोटो खींचेगा। ओ, इसको वीडियो करो तो। फोन गाड़ी में छुपा। Phaibi ha borok tak thangse. Borok bang. Japanese ni kok bai swijak porismaya. Nai bile yakai kwlang phasi, sakni kokno hai khe kwlang thang. Omo yakai kwlangjak se Japan. Agi tongmani. Agi borok tong thang. Hingke mondir bo tabuk bono swnam. Train track sopaikha. Wngkha Dungun Samte Choling Buddhist Monastery. Railway track twi ma thango. Yang twi train laio. Ma naithok naigidi. Tarok ma pai. Situ. Guri ma nai na. Ei, ei, kwlaini sima. Ito sai last ni. Ongkha Buddha mondir bisingo Buddha ni murti. Oro borok hwnkhe khulumnai khulumnai tongo. Bono je poito khainai rok. Tei bisi naliya. Ang thangkha do. Mami. Buddho ni mami rok bai. एक कितना? एक ठो? ये 350 के। Okay. Gonta tok. Hasu khe, twi khe gonta togwi hasu. Tamo ortho saimanya. Best friend forever. Oh, sabo best friend? Chini Buddho. Oh, chini Buddho ba. Chini Buddho. Bini nini paran borok dai khe sai tongo. Thukma hwnkhe kisa healthy hai. Soup hai wng tongo hai. Nukya. Bwswk ma rikha saka de. Mami rang rok. 50 rupees per head. Oh. Waro thwinai Nepali. Train bathak tong. Aro joto Nepali dress kamaro, asol Nepali dress ya. Chwng se asol kain phaijak. Commercial ni bagwi swnamjak. Kuno mutro Nepali dress wng siba. Naidi. Borok aswk boyos. Ni chwngno si one point. Phunukgani. Chini borok hwnkhe hospital bai se hai khe twlangya. Who is she? Your mother? Very good. From where? From Calcutta. Calcutta. You came to see, you bring her? My mom. My mother. Just to visit place? Yeah. Very good. You two only? Only you two? My mother, my wife, my daughter. She's okay. She can walk. Hatte pare. Very good. I appreciate you. May God bless you. Tero, tero khe twlangkha hospital pasi, chini borok khe twiya. Borok le jaga beraina bagwi, mono twi. Batasia Loop. Bye bye. B A R J double E. Excuse me. Just thanks. ये वाला नहीं है। भैया, दार्जिलिंग view, Nepal बॉर्डर, सिक्किम का एरिया सब वगैरह पूरा दिखेगा। पूरा दिखेगा। हम लोग आपको गाइड भी कर देंगे साथ में। वाह। देखेंगे? Yes, yes. कितना पर है? 50 रुपीज। 50 रुपीज। दो। दो आदमी। कर लो। आ रहा है, वो रेडी है आपका गाइड, आ रहा है। Guide, guide tongo, guide. Nwng to singlak ble. Pakra. Bulao. भाई, आपको देखना है ना? O durbin bai chwng Nepal bo nukha, tei Sikkim digi bo nukha, hwnkhe Darjeeling ni joto, mane city ni kotor kotor building rok, kaham kaham important spot rok nukjak kha ta. Hwnkhe Darjeeling town chwng durbin bai nukha. Ang khe town rokno se phunukna se muchungya. Obo sita pita letra petra town no. Mane city ta bazar rokno ta phunukna muchungya. Side o je scenery, natural beauty no chwng chajago. Wngbai building rok, city rok, bazar rok. Hamjakya. British ni jorani college, Darjeeling College, belai khe naithok. Chwng tabuk Darjeeling ni zoo, Chiriakhana. Nailai. Hathai kuchukno. Nugre dei. Chwrai rok khasi phailai. Thangli ahini tong sakha. Bapre. Tang saman sikha. Lengkha. Lengsokha. Yang nadi tola di khe sorok. Nadi. Yang khe ma thangnai. Asalong. Nok bwsa bwsa khe. Dugan ni nomna. ये पापड़ी चाट। कैसे थे? Yes. और एक चम्मच दो। ये क्या है? ये पैकेट? এখানে মারবে না, ওখানে যাই চাদর নিচ মারবে। ये भैया हमारे लिए भेलपूरी बना रहे हैं। हाँ भैया, क्या खाएंगे? भेलपूरी, चाट पापड़ी, दही पूरी। Omo som chaya. Zoo nayani. Hathai ma kasalangmani si. Waisa bhelpuri rok, pani puri rok chai si ma phaisi. Darjeeling ayang bazar, yang tola ni dugan no si bhelpuri rok chai si phan khagwi si ma phaisi. Uro tabuk ticket, zoo nai tabuk ticket manai 110 rupiya. Thongno kutung khaikha hwnkhe, ang hwnkhe a toktwino sabujakno kutung kodi. Bazar se. Ticket ma tanai. Zoo naina bagwi. Ticket kat. Nusiriya. Kirima sincha. Lengjak. Asa hachal rok khe. Biko nukliya bla. Oi ko. Doro kaisa. Yang yang tongkha. Ayuk mayuk ayuk mayuk. না, না, বউ ঘুমোচ্ছে, বর বাইরে। মদ খেয়ে এসছে, বর রুমের ভিতরে। Story hai sa. Story banangmani. Story banangmani. Bwsai chok nung paisi bwlwi. Jol jak ta te hon te ya. Do pyo. Tebo, tebo, tikhlai de. Eh, tikhlai de. Oh, wow. Like, comment, subscribe, share kare. Ani channel no like, share, comment, tei subscribe khaibai di jotono. Nugwi khe ang mukli bai ang bachajak. History Museum jora. Photo video is not allowed here. Is it? Yeah. Phai tong. Oh, kotorma. Mwsa, ta khe majak. Mwsa kaham khe ma. Ya. Mwsa, mwsa. Tei se phai di. Tei phai. Phai di, tei se nailaiyano, mare khalaiyano. Majak. Ta khe. Ta khe zoo naibai ongkhai phai. Aswk kaham kwrwi. Kisa ni tongo. Mwkhra, siyal, mwsa. Tei leopard. Tei kisa khe siyal rok se besi kwbang. Aswk animals kwbang kwrwi. Jora kwrwi bai aswk thupari bo naimaliya. Museum bo haino aswk naimaliya. Hai kaisa room o thangwi chorsa guri ma phaila. Tei tini salsa bai se Darjeeling ni important important jaga naina hwnkhe. Haini bagwi Khaima pan. Khai di duk bagi. Yang yakli bwsa te te khai. Zoo naibai. Oro bo tongo na. Kaisa. पानी पूरी। ये 50 रुपीज़ है। Only five, six, seven, eight. कितना क्वांटिटी है? इतना खाने में मजा आता है, ज्यादा खाने से अच्छा नहीं लगता है। आप खा के देखिए। आप देखिए। Cheers khaidi, romwi. Romwi cheers khai chadi. Cheers. Tawa twi se. Cheers. मजा आ रहा है पानी पूरी टेस्ट में। A few moments later. Tabuk Darjeeling view naina bagwi 15, 16 ni number, omo dugan ni number si borok. Dugan ni number rok rwjak 15, 16. Hingke yang twi Darjeeling view naidi hwnjak ta. Naigani. Uri nai tonglai. Omo oro de cha bagan hwnmani. O cha bagan. Darjeeling nukya da, oro tisa clear khe. Are mame. Asuk de. Asuk siko de. Huije ko mame. Oro si huijak na. Bon khe cha bagan se identity. Chini khe Tiprasa rok ni tma identity wngman. Miya. Rubber gasa. Gasa khe tau Tiprasa rok ni identity. Omo kwbak de. An nasik de. Mane je, ayang nasik de. Ayang nasik si rom di. Yaka di. Nasik si di ano. Ready? One, two, three, start. दूध, गाय के दूध? नहीं, नहीं, everyday milk powder है। बहुत नहीं तो। ब्लैक, ये ग्रीन टी है। हाँ। मेडिसिन टी है, weight loss, BP high, diabetes लोग पीता है। ओके। ये milk T, normal T है, ये ब्लैक टी। ये 3000 रुपये केजी का है, 2000 पड़ेगा। 100 ग्राम का 300 है, 200 पड़ेगा। हाँ। और ये नॉर्मल टी 150 है, हाँ। केजी ले तो कम पड़ेगा। हाँ। ये 200 है, ये भी आपको 150 पड़ेगा। No chemical यहाँ का चाय। School kahama omo Saint Joseph School. Saint Joseph School. Oro yo chini. Abo sorok pori thangwi. Abo 3:45 wngkha. Peleng thanglaisinai ta 3:45. Darjeeling ni chwng Peleng digi thanglaisinai. Tamni khe lama belai khe hakorok twi sima thang lama. Lama hathai kusungma. Ye mwnak kha khe kisa chalokni osubida wngwi chini mothornai sakha ta.